beth yw fy hoff stori am Iesu? Wel, mae gan yr Efengylau dipyn i ddweud am enedigaeth Iesu. Mae llawer yn yr Efengylau ynglyn â gweinidogaeth gyhoeddus Iesu, sef y cyfnod gymharol fyr o tua 3 blynedd ar ddiwedd i gyfnod ar y ddaear. A mae'r Efengylau yn rhoi llawer o fanylion i ni am ddigwyddiadau yr wythnos olaf yn arwenfynu at y croeshoeliad a'r atgyfodiad. Ond mae cyfnod maith o fywyd Iesu lle i ni ddim yn gwybod lot am be nath ddigwydd. Y cyfnod rhwng i blentyndod ac wedyn cychwyn i weinidogaeth gyhoeddus. Cyfnod o 5 mlynedd ar 20 falle, sef y rhan fwyaf o'i fywyd ar y ddaear. Felly, dwi wastad wedi cael rhyw ddiddordeb yn y dirgelwch am y cyfnod yma. Beth oedd Iesu yn gwneud? Beth oedd e'n ei fwyta? Oedd e'n ymwybodol ei fod e'n wahanol i bob bachgen arall? Oedd Iesu y dyn yn gwybod am Iesu'r Duw? Mae gymaint o ddirgelwch yn perthyn i'r cyfnod yma o fywyd Iesu. Ond mae yna un stori am Iesu wedi i nodi yn y Fengylig o'r cyfnod yna. Mae e'n digwydd pan oedd Iesu tua 12 oed. Cyfnod pan fydde bechgyn Iddewig yn dod i oed, ac felly o bosib dyna pan bod yr hanes wedi i nodi yn y Fengylig. Yn yr hanesyn yma, ni'n cael rhyw sneak peek o beth oedd yn mynd mlaen y mywyd Iesu ar y pryd. A fi wrth y modd efo'r hanes yma, oherwydd fod e'n bortread hyfryd o Iesu'r Bachgen erbyn hyn, sef Iesu'r teenager, wedi crwydro i ffwrdd o'i rieni, person ifanc annibynnol i feddwl chydig o rebel falle, ddim eisiau bod gyda'i rieni fel pob bachgen arall yr un oed ag e. Ond eto, oedd Iesu'r Bachgen yn amlwg yn wahanol i'r bachgen eraill. Dyna lle roedd e wrth draed yr Iddewon, lle yn y deml, yn gwrando, yn trafod, yn cwestiynu. A'r athrawon, fel Mair a Joseph, wedi drysu braidd, ond yn dechrau sylwi fod rhywbeth gwahanol am y bachgen hwn. Iesu'r dyn a Iesu'r Duw i gyd mewn un corff a meddwl. A hwnna'n gorff a meddwl, bachgen 12 mlwydd oed, oedd yn trio gwneud synwyr o'i hun ac o'r byd. Nawr, da ni gyd falle yn cofio sut brofiad yw e i fod yn eich arddegau. Nawr, dychmygwch fynd trwy eich glaslencyndod a phwysau'r byd yn llythrennol ar eich ysgwyddau. Mae'n anodd i ni gael yn pen rownd y peth, ond mae emyn angryffus yn help. Dwy natur mewn un person, yn anwahanol mwy, mewn purdeb heb gymysgu, yn ei perffeithrwydd hwy. Mae'r hanes yma ynglyn â Iesu y bachgen ifanc yn y deml yn atgoffa fi, mae nid safbwynt fi oedd farw ar y groes drosto ni, ond person, y Duw ddyn. Dyna ddirgelwch, ond dyma hefyd brydferthwch Iesu.